说教育上课就觉得很拘束，孩子们就坐在那里不能动，有的孩子呢可能觉得比较枯燥，那么怎么样来吸引他们的兴趣，提高他们的爱好，所以我们就开发了一些看上去不可思议的这种教材。这个木材教育一般来说是很传统，切削、钻孔、打磨、装配，这是很传统的工艺。但是实际上科学发展到一定的阶段了以后呢，我们就可以利用木材的一些科学引起他们的兴趣，通过他们 DIY 自己动手做这个过程，享受这个过程，体验这个过程，领会这个过程，它是一个知识文化的传授，实际上也是理解木材一个特长，促进他们一种应用能力。第一次呢，我就给他们提示，像木剑穿木芯，让他们想一想是怎么可以制作出来的，然后引起他们的兴趣了以后呢，就可以给他们推广一下有关木材科学方面的科普知识。那么小的孔为什么大的木剑可以穿过去，木材有形状记忆功能，让它形状再次恢复就取不出来了。木材为什么轻，强度很高，因为它是中空的，吸管是可以吹泡，木材也可以吹肥皂泡。他们不相信是中空的话，就通过实验，那么在肥皂泡吹泡，就让他们认识到，哦，有很多中空性。因为你听课程肯定会很枯燥，你如果可以让他们玩，孩子们肯定很感兴趣。如果他能够传述这个过程，慢慢慢慢的，大家对木材的理解就有个提高。通过这个眼耳鼻舌身自己的感触，如果他们对木材的这个科学文化如果是感兴趣的话，可以利用这些科学知识来创新的一些艺术品也好，像一些反正产品也好。木材教育的问题实际上呢，这对我们教育者来说是一个整体的概念，全球的概念，因为我们的未来是我们的孩子，怎么让他们能够理解，因为这个孩子今后不是木材的生产者就是木材的使用者，所以呢从小就是让他们能够从心底里热爱木材，创造一个未来喜爱木材的这个消费群。IWCS 所主办的 World Wood Day 的这个 event 是从坦桑尼亚开始，通过各国的交流让我认识到可以通过不同的方式方法来提高我们教育质量。我觉得呢，这个对我们今后全球性的这个木材教育呢还是很有帮助的。我们要做些通俗的教材，让孩子们可以较正确的来理解。日本呢，现在有一个全民木材教育运动，通过这个一个教育系列，开发一些教材，适合于低学龄儿童或者是未上学的儿童能够理解，通俗易懂。这次呢，就通过展示，在这个 Woodwood Day 2017年，我们这次呢，儿童的这个项目，除了以往的给孩子们授课以外，还加了一个叫萝卜木这么一个项目。萝卜木呢是日本岛根大学山下晃公教授开发的一个用木材制作组装的一个木玩具。那么小孩的玩具就说还包含了一些教育意义。萝卜木是没有嘴没有鼻子，为什么？是因为它储碳了以后不让它再放出二氧化碳到空气中间去，很好的一个这个形象表现。主要就是为了让孩子们了解木材的这个好处，推广木材，利用木材，大家对这个环保材料的木材得到一个新的认识。最初呢，山下教授呢，他就是送给他们岛根大学的附属幼儿园，给孩子们做一种玩具，很简单的一些部件，他们可以组装，可以给他装饰，完了可以带回去。通过动手提高对他们这些知识的理解也好，爱好也好，真正的从心底
挚爱木材，也领会到木材是一个人类不可缺少的一个材料。孩子们这个反馈效果很好，形成了一种叫三系列的一个故事。我们把罗伯木的这个三册的教材加上它这个音声版放映，这次很有幸能够将这样的一个教育资源来提供给这个IWCS 所主办的 World Water Day 的这个 event， 更加扩大影响，共享这个国际社会能够受益的这么一个教材。对一些真的是幼儿园或者是小学低学龄的儿童都可以适应。我们可以说罗伯木是一个木材教育的一个形象大师，就像一个根一样，从不懂到懂，到喜爱或者是传播，通过我们这个 Woodwood Day 这么一个活动，慢慢的世界各地都对这个木材的利用有一个正确的认识，不仅仅感染孩子，还感染一些家长，这对于我来说真是非常欣慰的一件事。School too for HM. We have nearly 200 kids in the school between the age between 0 to 16, 17 years old. Our school is established in 1979, research and educational center for hearing impaired children. Most of our students use speech while they are traveling or normal life. Nowadays, because of the United States, a lot of people turn the education of the hearing impaired to sign language. We have to fight with them. We don't teach sign language.
Our aim is to teach them to speech. We teach them like normal children, half day to learn their own language. We use a lot of hearing equipments like hearing aids, so they can hear and they can speak. The music one of the main purpose of our school, because music is really good for pitch and speech pitch. They have a really fun with the music classes. At the same time, music give them a really good time. They get they have a really fun with the music classes. Yeah, hadi, böyle yap. Enough, please.我叫林瑶，我来自中国的温州，现在从事的是特殊教育的音乐的教学的工作。因为我自己从事的这个工作，教育的工作面对是比较特殊的一些孩子，所以我在给他们上课的时候，经常是通过这样的一把乐器，通过琵琶，它能够发出模仿啊很多很多的声音来吸引他们，能够让他们就是有一种好奇心，然后呢引导他们对这个乐器产生一种兴趣去学习。刚才我在那个演出的过程中，因为他们从来没有见过这样的一个乐器，他就是眼睛是瞪得很大的看着你，他就觉得啊，这样的一把琴能够发出这么好听的声音，然后他就会跑到我这边，哎，就是很想动动一动，然后问我，哎，这个是怎么弹的，他这声音是怎么发出来的，然后他们会问，哎，他说这个琴弦怎么摁，然后问我，哎，这四根弦有粗有细，然后他们会去摸一摸，就是非常的好奇吧，很想要把这样的音乐带给很多很多人，包括世界各地的人，能够让他知道我们中国的琵琶。2014, following the first collaboration with the leading school for special education in Wenzhou. This year, the Woven Day participants being involved with the special education visit to Yichun for four artists and musicians from all over the world were able to demonstrate their skills and intercommunicate with children by their talent.Children can have opportunities to touch wood, to feel wood, and even be healed by wood. And most magically, the power to make everyone laugh.我带了个提线木偶，是我们中国的非物质文化遗产。泰式的提线木偶呢，演戏呢都是在农村里面为老百姓服务的。现在我们排练一些小折子戏，然后去学校里给小朋友看。他们虽然是聋哑人，但是其实是一样的，他们是用眼睛直观的看，他只不过是没有这种节奏感，但是你要是动起来的时候，他也坐在那里也会动起来，他们能欣赏他的滑稽性。像我那个技工一提出来，他的表演很滑稽，很生动，然后就想抱抱他，想亲亲他，他会觉得哇，好惊讶。Fue impresionante. En México no hay escuelas así. En México no hay ese interés en poderle enseñar a los niños, interés en que los padres también puedan aprender. Entonces este país realmente me ha sorprendido en todas las maneras.De que los niños realmente aprendan, de que los niños realmente puedan tener un desarrollo con toda la gente, tener un desarrollo normal, de otro nivel. Es realmente una importancia en cada uno de los niños.
son como todos los seres humanos, entonces tienen la misma oportunidad de progresar, de sentir, de trabajar. Y nosotros pensamos que pues, es algo para nosotros, como te dice, es algo agradable, es algo bonito, fue algo alegre el poder compartir con ellos lo que hacemos. Una experiencia muy, muy agradable, muy importante, pienso yo, porque los niños, estos niños que vimos en especial, yo creo que no habían tenido una experiencia como la que tuvieron de poder sentir los instrumentos, ya que ellos tienen problemas de audición. Tuvieron un momento muy especial y muy diferente a todas las demás clases. Cuando escucharon los instrumentos, lo que ellos querían era tocar, escuchar, ver cómo suena cada cosa. Entonces yo los vi con muchas ganas de participar. Inclusive yo le decía broma al director y a algunos amigos que sería bueno ir a esto más adelante a enseñarlo ya con más instrumentos, ya con más cosas, porque los niños querían totalmente estar escuchando, estar tocando, tener muchísima participación, porque les sorprendió mucho los sonidos, les sorprendió también las formas de los instrumentos y saber cómo sonaba eso. He tenido ya como 10 años trabajando con niños, me ha enriquecido día con día, ¿no? El saber que siempre hay algo nuevo con ellos, siempre, siempre, nada es igual, siempre todo es especial. Si te conectas y te unes a ellos, ¿no? Entonces así es como me logro comunicar con los niños entrando a su mundo. Básicamente no tuvimos una presentación formal, ¿no? Sino estuvimos en el círculo, los invitamos a que danzaran y a que tocaran los instrumentos, pero lo más importante es que ellos tomaron la iniciativa, ¿no? De acompañarnos con los instrumentos y tocar los huehuets, tocar los teponastles, porque es una forma geométrica donde nadie sobresale uno sobre otro, todos somos iguales. Entonces esa energía puede fluir de manera circular hacia un lado o hacia otro. En este caso con los niños, el poderles mostrar este tipo de danza, bueno, esta era una danza que era danza de pájaros, entonces enseñarles cómo poner sus brazos como si fueran aves y también el que otros niños también quisieran tocar los instrumentos fue que la música y la danza no tiene barreras, no tiene límites, no la gente con discapacidad como los chicos que fuimos a ver, no es un límite, siempre hay una interacción y siempre se está buscando que la danza y los niños se puedan integrar porque también eso les ayuda en su desarrollo. Entonces el poder haber trabajado en esto, la danza y la música siento que es como un lenguaje que no necesita palabras, es un lenguaje que sale del alma, es un lenguaje que con tan solo escuchar o observar, la demás gente busca tratar de interactuar, tratar de comunicarse. Entonces, lo vamos poniendo nosotros, ¿no? Los adultos, pero los niños siempre son niños, eso me enriquece a mí porque cada uno de ellos desde su ser se abren para poder compartir su vida de una forma tan espontánea que eso a ti te llena, te da mucha vida, ¿no? Y es lo que para mí siempre todo es especial. Por lo que la labor que se hace en esta escuela es algo muy importante porque se le enseña al niño no solamente que hay un mundo afuera con el cual no nacieron, sino que hay un mundo en el cual se tienen que de alguna manera desarrollar. Y es algo que se tiene que tratar como los árboles, como las plantas, se tiene que ir cuidando, se tiene que ir regando, no solamente agua, sino también la educación, los conocimientos, las bases, el criterio para que puedan crecer como árboles y puedan dar frutos que nos
traigan cuestiones positivas a este mundo. Hay una interacción total con toda la gente, maestros, nosotros como músicos y bailarines. Es una interacción que realmente es un espíritu muy bonito a la gente. Porque a final de cuentas nos crea un criterio como seres humanos mucho más grande, mucho más completo, que es necesario para este mundo globalizado.教育上课就觉得很拘束，孩子们就坐在那里不能动，有的孩子呢可能觉得比较枯燥，那么怎么样来吸引他们的兴趣，提高他们的爱好，所以我们就开发了一些看上去不可思议的这种教材。在这个 Woodwood Day 2017年，我们这次呢儿童的这个项目除了以往的给孩子们授课以外，还加了一个叫萝卜木这么一个项目。日本呢现在有一个全民木材教育运动，通过这个一个教育系列开发一些教材，适合于低学龄儿童或者是未上学的儿童能够理解，通俗易懂。萝卜木呢是日本岛根大学山下晃公教授开发的一个用木材制作组装的一个木玩具。那么小孩的玩具就说还包含了一些教育意义。萝卜木是没有嘴没有鼻子，为什么？是因为它储碳了以后不让它再放出二氧化碳到空气中间去，很好的一个这个形象表现。主要就是为了让孩子们了解木材的这个好处，推广木材，利用木材，大家对这个环保材料的木材得到一个新的认识。因为这孩子今后不是木材的生产者就是木材的使用者，所以呢从小就是让他们能够从心底里热爱木材，创造一个未来喜爱木材的这个消费群。最初呢山下教授呢他就是送给他们岛根大学的附属幼儿园给孩子们做一种玩具，很简单的一些部件，他们可以组装，可以给他装饰，完了可以带回去，通过动手提高对他们这些知识的理解也好，爱好也好，真正的从心底挚爱木材，也领会到木材是一个人类不可缺少的一个材料。孩子们这个反馈效果很好，形成了一种叫三系列的一个故事。我们把萝卜木的这个三册的教材加上它这个音声版放映，这次很有幸能够将这样的一个教育资源来提供给这个IWCS 所主办的 Woodwood Day 的这个 event， 更加扩大影响，共享这个国际社会能够受益的这么一个教材，对一些真的是幼儿园或者是小学低学龄的儿童都可以适应。我们说 Wood is good， 好在哪里呢？怎么个好法呢？我们还是把前几届在 Woodwood Day 用的一些小的教具，像木剑穿布芯啊，木棒吹肥皂泡啊，还有一个 chopsticks 筷子的一个 corner， 利用木材的一些科学，不仅仅感染孩子，还感染了一些家长。这对我来说真是非常欣慰的一件事情。通过我们这个 Woodwood Day 2017的这么一个活动，它可以成长，
然后不断的开花结果扩散，然后又重新的慢慢的世界各地哈都对这个木材的利用有一个正确的认识。我们可以说罗伯木是一个木材教育的一个形象大师，就像一个根一样，从不懂到懂到喜爱或者是传播，真的就是达到了一个 roots 的一个效果，对这个社会国际社会的可持续发展的话就是起到了积极的作用。Children's event is of course very, very important because children have the future and children are very sensitive to the argument and a healthy atmosphere and that they can contribute to this themselves. So children are always a component of the activities of the World Wood Day Foundation.This year's wood education theme was focused on life. That's the main theme of 2018. They enjoy various programs, for example, the puppy show, the wood musical instruments playing.Focused on two subjects. One is ecological friendly, and the second one is human friendly material of wood. They have I love tree drawing. This is a drawing from a 16 years old girl. She learned my lessons very well.This is a plantation forestry. They can make paper for textbook, for notebook, and kitchen stuffs, even houses. But for natural forest, that is the animal's homeland. We cannot felling down them. It will destroy the natural, destroy the ecosystem.To tell them to protect our earth because it's so many disasters happening on our earth. And good environment will give us good health, and everybody should love our global, our earth. What is good?So I'd like them to understand the wood features not only as material for our daily life, also it's a renewable material for our global environment. Yes, 你是不是太阳破坏？
后把我们的氧气变得更多。接下来呢，世界木材日就提倡大家去使用这种木的东西，就上面是你的充电之后它就直接。现在我们的老师在跟小朋友做一个互动的游戏，准备今天体验的活动。这些呢，就是包括上面这些呢，就是以前我们一些学员做的一些作品，大家一会儿可以参考一下。刚刚有同学说的，会用到锯子，这就叫曲线锯，就是它是安全的，不会伤到手。我们就想来示范一下吧。好，这是曲线锯，就教大家用了。接下来第二个工具呢是什么呢？然后你要做什么形状，现在把它画上。非常厉害的一个武器啊，后面把它美化一下会更棒啊，谢谢。爱地球，爱环境，我支持。是创作木艺的快乐，感受了木头的万千姿态。调制颜料，把它涂在这些木头上，才能做出现在这样美丽的雪糕。开心，我们也开心，世界。
本次活动呢，我们采用这个玩具的剩余的材料作为我们开展活动的一个主材料，然后呢选用了5到6岁的孩子，因为5到6岁的孩子在这个过程中正好是可以大胆的去想象，然后呢利用这个自己的小手，然后能制作和创作出许多的作品，然后也是开发和发展孩子的创造能力，所以结合着这个我们开展了这个儿童创客活动。好了孩子们，小眼睛看老师。今天呀，我们有请到了国际木文化学会的胡老师来带我们小朋友一起来和树木做游戏，我们一起来欢迎他。好的，谢谢小朋友。今天胡老师在这里给大家分享一些树木相关的小知识。我们说树木是我们的好朋友，为什么呢？树可以挡二氧化碳，大树可以挡雨，树木也可以给地球带来美丽。对，那树木给我们带来这么多的好处，木材也是在我们生活中的衣食住行都有使用到，所以我们一定要感恩木材给我们带来的好处，对不对？木材是不是真好？木材真好。今天呢，这个木文化学会给我们提供的这些材料，就是从形式上来说更加的立体，它的这个形状然后大小都是不同的，所以呢在这个过程中，孩子们通过利用这些不同形状不同大小不同材质的这些木质的东西，然后呢进行一个再次的组合，其实这个对于孩子来说也是一个更大的去发挥他们的想象力和创造力的这么一个机会，也是一个变废为宝的过程。因为木材材质它首先就是很安全很天然很环保，然后呢把这个木材我们从生活中迁移到了这个实际的我们使用的过程中，也是让孩子们能更亲近的去感知这个大自然，然后呢体验木质材料的一个温度，包括在这个过程中孩子们通过他的设计再到他实际的用这些材料去实现他的设计，孩子们其实也是发展了他们去解决问题的这么一个能力。虽然说木材可能我们经常日常会用到，然后在这个过程中也会存在于浪费或者是说随意的砍伐，所以我们要去从小然后在幼儿园里带着孩子们一起去爱护环境，然后保护我们的地球。豌豆射手，这是一个螃蟹，这是相框，这是笔筒，它的功能是装我
家的铅笔。这是我做小兔子和萤火虫，因为这个作品是我自己做的，我很喜欢。我和曼英我们的作品拿回家里边给爸爸妈妈看，一定会夸我的。不敢。